Hönd morguvaktarinnar, þakka okkur kærlega fyrir að koma hérna og heimsækja okkur og spila í beinni og þessum föstu degi, föstudaginn 13. Eru þið nokkuð hjátrúðafullir varandi föstudaginn 13? Mjög skemmt er það að segja að þegar við tókum upp síðustu plötu þá komumst við að því að Jón Þór Sigurðsson trommuleikari gríðarlega hjátrúðafullur. Það ekki rétt. Það víst rétt. Ég örlítið hjátrúðafullur. Og það var kom bara til greina að platan myndi hafa 13 lög sko, þannig að þetta var dottar litla fyndið. En hérna Gaman að gera ekki. Hann samt kominn út úr húsi núna, við skulum hérna ekki Já. Gleyma því. Og hvað mörg lög á nýju plötunni? Það eru 12 líka. 12, banna að vera með 13. Heyrðu, villum að heyra eitt lag í lokin, hvaða lag heyrum við næst? Þetta Just Getting Started á nýju plötunni líka. Já, það svona smellurinn. Já, þetta var í spilinu hérna á síðasta ári. Og hérna, næst mest spilaða lagið á Rástöðu í fyrra. Spáði því. Það bara það. Takk okkur kjærlega fyrir að heimsækja okkur, hljómsveitin Dikta gjörðu svo vel og góða helgi. Takk. Sides and somewhere in between, the truth lies and waits for me. And time can be greedy, stealing all the details that you thought you had. And the fish came so loud, the ceiling cracks and falls down on your head. Still, you just sit there, up for the dust and Hold my hand, save me.
já, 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 já.